ma kubayni, ma fondo kookari nda amaana kaŋ iri go ga toonandi. Irkoy ma iri te boro kaŋ ga amaana toonandi, nga ga ci haya kaŋ ni za, mawlido ya si ban mo. Mawlido a si ye ka ban koyne. Seeku Yunusa, mawlido wo, wallahi, tallahi, billahi lazim, doole no Annabi baakasina a kar ka say biney kulu ra. Iri n'a daŋ borey biney ra, a furo. Mawlido wo, wallahi, tallahi, billahi lazim, nga day ga ci Annabi. Da i ne mawlidi, Annabi ga day no i go, si boro kulu ga. Boro kulu ma si ka noodin. Da i ne mawlidi, kulu Annabi hayyaŋo ga no i go. A mana to ma boro fo hã ifo ga ci mawlidi, wala may ga ci mawlidi, ne day Annabi. Da i ne mawlidi, Annabi hayyaŋo ga no i go. Da i ne mawlidi, Annabi taarikey ga no i go. Da i ne mawlidi, Annabi no i ga ba i ma borey loowandi nda ilhama wo kaŋ Irkoy tabaaraka wa taala na iri no. Annabi baakasinay kaŋ iri no nd'a. Annabi baakasinay gonda bayray taaci. Annabi baakasinay, bayray taaci no a ga ni no. Bayray wo si tira ra. Ni di bora kulu alfaga yaŋ no, i go ga tira te, i go ga caw. Amma da day manti Annabi no ga fun ni fundo ra, bayray taaci wo-ne wo ni si du a. Allahu akbar. Bayray taaci wo-ne wo ni si du a, kala day da Annabi fun ni fundo ra, nga no Irkoy tabaaraka wa taala ga ne, ittaqullaha wa yu'allimukumullahu. Araŋ ma humburu Irkoy, Irkoy ga araŋ no bayray. Nga no Irkoy tabaaraka wa taala ga ne, al-hikmatu dallatul mu'min, faman utiya al-hikma, faqad utiya khayran kasira. Sanney wo kulu go ga ci kulu Irkoy kaŋ ci. Irkoy ne araŋ ma humburu nga, nga ma araŋ no bayray. Boro kulu kaŋ ga humburu Irkoy, Annabi no ni ga bay, ni ma yadda nda Irkoy, ni ma humburu Irkoy. Ni si du Irkoy no da manti fondo kaŋ iri go ga gana no ni gana. Ni si Irkoy bay no da manti iri laawaley wo ra no ni na ni ce daŋ. Ni si du ka Annabi bay no da manti iri do no ni ka. Zama almar'u ma'a man ahabba. Annabi ka ci. A ne fundi wo, adamayze wo a si marga nda kala bora kaŋ a ga ba, iri nda Annabi yaŋ no. Iri go ga tu Annabi boŋ, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Irkoy ne, araŋ ma humburu Irkoy, Irkoy ma araŋ no bayray. To, bayray kaŋ si tira boŋ ga no Irkoy go. Zama i ga boro bayandi botogo kwaabiyaŋ, i ma ni bayandi cine, i ma ni bayandi beeni cine, i ma ni bayandi kumbu dakayaŋ, i ma ni bayandi farmi. Bayray yaŋ no me. Amma bayra kaŋ ga Irkoy go wo, kala day da ni ga ba Irkoy, ni ma humburu Irkoy, ni ma ba Annabi. Hari hinza wo ngey no ga ni no bayray bambatey kaŋ ay ci ni se, ilmul ilhama, ilmul lamana, ilmul manhub. Wahay no ga dira. Irkoy na wahayo pati, Annabi me ga ci wahayi ma ka boro ga me. Amma ilhama go nga gurbo ra, manhubu go nga gurbo ra, lamana go nga gurbo ra, alfagey wo hangan ka ma. Wallahi, tallahi, billahi alazim. Zama da iri ka kubanda care, manti iri go ga fooma no. Hala day iri ga furo bayray fo ra kulu, jingar, wallahi, boro kulu kaŋ ne nga ga iri hã bayray fo kaŋ i ga Irkoy gana nd'a, wala kaŋ i ga kaaru beene nd'a, wala binde kaŋ ni ga bisa ni wadda nd'a, kulu jingar do no iri ga di jina. Da iri ban jingaro ga, ga no ni ga ni ce dake beene, ka soobay kaaru, ka soobay koy imaantaray do. Ilmul ilhama, ilmu manhub, ilmul lamana. Bayray hinza wo, susubo ra day boro yaŋ bay ka du a. Amma wahayi wo, Annabi ka ci wahayi koy, Annabi ɲamey ga no i ga wahayi te. Mubasiratan, a ma ka cindo se jijeb banda, a ma ka cindo se Jibirilu, a ma ka cindo se mubasiratan, i go ga di ma kaŋ kand'a. Ilhama kaŋ Jibirilu kand'a i do, i ma ne, nga ka ci, i ma ne a se, waliyey wano, Annabi ɲamey wano. Wo-ne wo, a pati diyawey wano. Amma manhubo go nga gurbi ra kaŋ nin da Irkoy game ra, nangu kaŋ to no Irkoy ga ni no nd'a. Ilhama, a go nga gurbi ra kaŋ jirbi ra no ni ga di a, wala binde ni ma kay siw ka te tafakkuri, ni ma di a. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ilhama wo-ne wo go no susubo ra day Irkoy bay ka te boro se. Bora a ni no ilhama Irkoy kutayaŋ wane, Irkoy n'iri wa wo-din, Irkoy m'iri wa d'a mo. Boro fo a ni no ilhama Irkoy bayyaŋ nda Irkoy humburkumay wane, Irkoy ma iri no nda a na iri no wo-ne, nga ne go iri se ya. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Irkoy ne nga ga boro no ilhama Irkoy ganayaŋ nda Irkoy diya baakasinay nda Irkoy bayray. Nga ga boro no ilhama faasikitaray nda zindiikitaray nda zakataray. Seeku Yunusa, iri na Irkoy saabu ka dake, ka dake, ka dake care ga kaŋ bayray gusam wo-ne yaŋ neeya, ni ganayaŋo, da ni Irkoy humburkuma, da ni Annabi baakasinayo, a cine no ni ga du a. Ilhama, manhubu, lamana. Wo-ne wo nangu kaŋ me ni to wano no ni ga du. Alfagey ma hangan ka ma. Da ni koy beena banda ka caw, da ni ka da i du nin, da i na ni kayandi, ni si bisa. Zama Irkoy no iri ga care hã jina. Irkoy ganayaŋ bambata kaŋ beeri nda i kulu, nga ka ci jingar. Da ni si annabi bay, da ni si annabi, a si ni programo ra, ni si du jingar, ni si du jingar ka bay. Ni si hin a ka te mate kaŋ Irkoy ne i ma jingar, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ni di sohõ iri laabo ra jingar sinda leera. Nga no ga cabe kaŋ mummuni si ba Niger. Da day a manci leera no, borey ma hangan ka ma. Waati kulu kaŋ laabo ra jingaro sinda leera, to, imaantaray si no, annabi, Irkoy ka ci. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawqutan. Ni di programmey kulu kaŋ i ga te leera no i ga daŋ a ga, ga no bora kulu ga du ka do. Ngey duɲɲa waney, da ngey zamba waney, da ngey caaca waney kulu, leera no go a ga kaŋ ga naŋ boro ma ka do. Irkoy mo a leera ka ci jingar din. Nga no Irkoy daŋ leera borey ma care gana ka Irkoy gana. Borey ma lokaci gisi i ma ka ka Irkoy gana. To, waati kulu kaŋ i go ga jingar, boro kulu ga jingar waati kaŋ ni ga ba no. To, imaantaray si no. Ikhtilafat ga furo borey game. A si hin ka te day no boro kulu ma jingar waati kaŋ ni ga ba i ma du imaantaray. Wo-ne Irkoy ka ci. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawqutan. Muwakkato din ka ci iri laabo kulu, sohõ kwaara kulu da day, boro kulu jingar lokaci kaŋ a ga ba. To, manci jingar no. Munaafitaray no. Ni bay mo jingar koy ra no munaafici go. Ni bay mo cafari ba munaafici. Yaadin no, nga no ga ba iri laabo ra. Da manci nga doŋ jingaro hima ka te lokaci folloŋ no me. Da day i ga canse mate kaŋ i ga canse duɲɲa se no. Da day borey ga faasa mate kaŋ i ga faasa parti se no. Boro kulu kaŋ ci a leera mana to i ga bora di ka hã no. Irkoy ne, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulihi. Da araŋ go ga kaw hari me, da araŋ candi-candi hari me, araŋ ma ye annabi do, da Irkoy do. Za i ne annabi do, i ne Irkoy do, i ga du mo banda, i ga du muwafaka ra. Nga ka ci iri laabo imaantaray ga kayna, a koy ga kayna Niger. Iri na ci. Boro kulu nga partiyo da nga windey da nga waykuurey se no a ga canse, a si canse alsilaamataray se. Boro kulu ma jingar haŋ kaŋ a ba, boro kulu ma te haŋ kaŋ a ga ba. Alsilaamataray ga yadda nda yaadin. Wa man fa'ala ma sha'a laqiya ma su'a. Hadisul kudusi, ma khalaqtukum sudan wala taraktukum abasan. Irkoy ne nga mana ni taka danga day alman yaŋ, nga mana ni taka mo foori se. Jingar manci foori no me. Da day borey cimandi kaŋ no iri laabo ra, doŋ jingaro leera folloŋ no i ga gaayi a se. Sohõ mana di wo ngey programme no i te. Borey kaŋ yaŋ ga ba da midi bisa, ngey ma koy ka ngey ŋwaari ŋwa, ngey ma ngey ize futaray fooyaŋ te. Za midiyo bisa no i ga jingar. Kala guuru 2, i ga koy kani kala guuru 3 ga i ma ka ka ngey muraadey te. Wo jingaro no ngey ga jinandi, ga ngey ma ngey muraadey te. Irkoy sata. I mana i ma koy alaahara ka di, i ga di boro kaŋ si konda jingar a ga ba. Wallahi lazim. Salamu alaikum. Yaasi. Wallahi iri ga ci. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mana fitino. Jingar, nga ka ci Irkoy ganayaŋ beero se kunuusa. Da day jingar sinda leera, kulu mo imaantaray si no. Irkoy ka ci a ne, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawqutan. Iri laabo araŋ ma guna ka di hala jingar gonda leera a ra. A sinda. Bora kulu parti se no i go ga faasa. Bora kulu ngey burcintaray wala ngey fo zakatay fo se no i go ga faasa. I si ga faasa Irkoy se, i si ga faasa Irkoy diya se, i si ga faasa addiino se. Ka ne way ngey ma koy jine, ka ne way ngey laakal ma kani, ka ne way ngey ma du haŋ kaŋ ngey ga ba. Mate no a te ka te? Kubayney ko. To, bismillah. Bismillah, nga day no iri ga ba borey ma hã bumbo, wallahi. Waati kulu kaŋ hay fo du boro jingaro ra, kaŋ ni kulla, kaŋ ni go ga bay kaŋ ni gonda hananyaŋ, tisso no, gaaba no, hay fo yaŋ kaŋ harsu no, wala hay fo ga fun ni na ra, a na ni fitin, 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 ni go jingaro kaŋ ni si bay mate kaŋ ni du. Waati kaŋ a te sakay, ni te summu kayna, kulu ni ga laasaabu afo no wala ihinka no, ni ma gaayi afo. Ihinka no wala ihinza no, ni ma gaayi ihinka. Ikayna ɲillo boŋ no ni ga gaayi, kaŋ sikka kulu si cindi ni ga. Da ni miila sintina ra no ni go, ma gaayi day kaŋ afolloŋ din day no. Da ni miila ihinkanta ra no ni go, ma gaayi kaŋ afolloŋ no. Da ni miila ihinzanta ra no ni go, ma gaayi kaŋ ihinka no. Da ni miila itaacanta ra no, ni ma gaayi kaŋ ihinza no, ma kande afo. Wo-ne ka ci jingar bayyaŋo kaŋ iri go ga ceeci borey ga se no iri ne. Wallahi, zanka me kulu kaŋ adamayze go ga te duddu a ka di jingar ra a si bisa. Zama jingar gonda kona bambata bambata yaŋ no kaŋ manci farilley din kaŋ i ga hinsa nda kaŋ farilla 15 kaŋ ga ci jingar ganji beerey. A gonda iyye, farilla iyye kaŋ nga mo, wo-din yaŋ ngey mo jingar ajizey no, gazayaŋ wano no. Boro kulu kaŋ si wo-ne yaŋ faham ka bora si du imaantaray. Salaamu alaykum. Irkoy day ma iri te boŋ kaana, a ma te goyey kulu Irkoy se no iri go ga te, ga no a koy da jine. To, Halidu Garba Kubay. Mate araŋ do haray? Ni samay wala Halidu? Iri na fo me ni go ga kookari gumo no. Boro kulu nangu kaŋ me ni to no, Irkoy go hala jine. Bismillah. To. Ni kande yanje. Ni Goole borey kwaara, Goole borey kwaara ni go jin gaaray go. Naam. Allahu akbar. Muhammadu Rasulullah. Sallallahu. Da kurɲo te ka si. D'i ne mate? Danga albora no si jingar, kurɲo, wando ga jingar. Aho. Nga no a ne sohõ da kurɲo bu, mate no ni ga te? Da kurɲo bu, alboro wo si ba hã jingar me. Alboro jingar wo si boro kulu hã da. Alboro jingar wo jingaray no i ga ba. Alboro kulu kaŋ ni ma bu, borey na care hã hala a ga jingar, kulu a si jingar. Kulu a si jingar, da i na jingar i koy si ta. Alboro kulu, borey ma ngey hanga feeri ka ma. Borey ma ka jingaray ka jingar fa. Farka'u ma'ar raki'in no Irkoy ne. Hala day bora to nangu kaŋ i ma hã nin alboro, i ma hã hala a si jingar day no. Kulu i ma si a jingar. Wa hangan ka ma, wallahi, tallahi, billahi al'azim. Alboro kulu kaŋ i hã hala a ga jingar wala a si jingar, a si jingar. Za i sikka ni jingaro ga, ni ya cafari no. Za day ni si du borey banda jama jingar, ni ya munafici no. Cafari mo ba munafici. Alboro kulu kaŋ alboro si diya jin himme. Ni ma se kulu no sa. Alboro wo i si a jingar hã fa. Wayboro no i ga hã kurɲo wala gorkasinay hala a ga jingar. Amma alboro da day i hã buuyaŋo hane ka ne hala a ga jingar, wallahi a si jingar. I ma si a jingar, ma si koy a jingar.